ka um hi. Inah tuni inah i thulu, a cidam pawlpi i hih theih nading inah bang kisam ding hiam cih a thulu ahih mah bang inah tua tawh kisai inah a cidam pawlpi hih theih nading inah kiniamkhiatna kisam ka sa hi. Pawlpi sungah koikoi ah i om zong kiniamkhiatna kisam ka sa hi. Inah kiniamkhiat kei leng kitot baih mahmah. Ka company nasepna zong ei mi pawlkhat pen a seppihte tawh kitawng inah a khut khawng un themcik kikawk ngawh kha le zong a kikhawlsak a kifai-a pahpah hi inah kiniamkhiat kei leng pen lembelh lo cih dan khat tawh pan ni inah Mate Matthew a lian 5 neu 5 sungah a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi ci maw. Inah a Mang lai-ah a version pawlkhat ah blessed are humble ci inah a kiniamkhiatte thupha ngah hi ci ziau maw. Ci inah kiniamkhiatna mah a thupi ka sa hi. A thupi tampi sungah hih kiniamkhiatna zong a kihel a loh theih loh a phamawh khat ahih maninah tuni inah kiniamkhiatna tawh kisai pawlpi a cidam nading inah i theih dan inah gensuk ni. A masa inah a kiniamkhiat mahmah Paul i tangthu tawh pan ni. Apostle Paul pen kiniamkhiat mahmah, amah pen tulai pau dan le PhD, doctorate a ngah khat ahi ve. Scholar zong kici thei maw. Amah pen a pianna khua paninah Tarsus paninah tawm hong tangval no tak cianginah Jerusalem ah pilna sininah Jews te i siamnate, pilnate, a bylaw-te, Lai Siangthote sininah tua a sang a man tak cianginah amah pen mipil khat hong suak ci ni, scholar khat hong suak inah tua Jews te ngeina teng a sin khit ciangin Khristian te hong bawlsia. Hong bawlsia in, hong bawlsiat khit tak cianginah paito samsam leng, Damaska lamzuana Khristian te hong bawlsia a pai ding. Jerusalem a teng bawlsia khin ngingei inah tua ciang Khristian te a Paul lau a tai kek mang inah, Syria ngam khawng a tai, Damaska khawng a hong tai inah tua lai-ah va delh lailai a cianga lampi pana Pasian Kha Siangtho in kap tuk. Tua tak paninah kua na hiam, bang hang kei hong kap a cih tak cianginah nong bawlsiat Nazareth khuami Jesu hi ing ci maw. Tua tak cianginah tua teng pan piangthak, hong piangthak cianginah Pasian na a sem. Pasian na a sem i cih pen a taktaka Jesu na a sem ahi ve. A gente zong Pasian thu gen hi inah a taktaka Jesu thu bek ahi ve a gen. Jesu in a kap tuknate, Jesu in mi a damsaknate, lenggahzu, tui lenggahzu a suaksaknate, a tuamtuam teng a gen pen Pasian thu hi inah. Tua mah inah i gengen Pasian thu pen Jesu thu na hi ngeinge hi cih zong a thakin pulak nuam ing. Tua mah inah Jesu pen Pasian a cite hi mah inah mi hamphate hi hang. Inah Paul pen, tua banginah a pianthak khit cianginah Pasian thu hong gen inah ama tungtawn mi tampi piangthak. Tua cianginah amah zong nidanga bawlsiatna thuak mah bangin amah zong a pianthak tak cianga, Sadducee-te, Sanhedrin-te a tuamtuam Jews makaite in amah bawlsiat sawm le thahlup sawm a ciang amah zong gal tai kawikawi, refugee in tai kawikawi. Tua tak cianga Jerusalem pan, Tarsus pan, Damaska pan Jerusalem a ciah kik, Jerusalem pan kibawlsiat sawm kithah sawm inah ama khua Tarsus ah va ciah kik. Tua lai paninah Antioch khua ah pawlpi khat hong kiphut khin inah tua lai-ah Barnabas in pawlpi church pastor na sem inah a pawlpi khan cihtak a khang ahih cianga tua lai paninah Barnabas in a seppih ding kisam, a huh ding kisam ahih cianga Paul, aw, Paul om ei, sam ning ei, hong huh thei inteh ci inah Tarsus khua ah sam inah Barnabas tawh Antioch khua ah sia sem inah pawlpi kemin sem. Tua khit cianginah tua lai paninah pawlpi khua, tua lai Antioch khua ah Khristian om masakna tu laitaka Nashville ah Antioch veng khat om ei ve. Tua zong tua lai pan a kilam ah hi in cinah tua lai-ah church pastor sem, a huhsia sem, tua bang pawlpi mi tampi makaih inah tulai dan le minister a kizahtak mahmah khat hong suak ci mai ni. Tua lai panin ah Pasian Kha Siangtho in ah hih pawlpi kem siate nih pen missionary a pai kul hi ci kamsangte tungtawn ah thusuak om ta. Tua tak ciang amau zong kiniamkhiat taka tua hi leh pai nung ei, pawlpi a kem ding pen mi pattah khin om, mi tampi pattah khin lel i ciangin ah keu missionary va pai nung ei ci-in ah tua tak panin ah Paul le Barnabas te mission pawlpi in ah Taiwan taka mission a khahkhiatna tua lai pan hong kipankhia pan hi. Tua manin ah amau pen mission a kikhahkhia, Taiwan taka pawlpi khahkhiat te hong suak in ah kiniamkhiat takin ah Topa na sem in ah Cyprus kim lam zia lamah, tuipi kim tengah a zu a ham suak in ah hong pai uh hi. Tua bangin ah hong om uh hi. Paul pen a thupi mahmah in, dena i gen mah bangin scholar khat hi in ah, tulai dan le PhD mipil mahmah khat hi in ah, hi mah ta le kiniamkhiat mahmah in ah tua bangin ah Pasian na a sem khat a lian mahmah. Tulai dan in ah a telnop dingin gen mai leng, nungzui khempeuh panin ah amah pen a thupi pen ci leng zong kikhial lo ding hi. Hi napi in ah kei ka neu semsem ding a, Jesu a lian semsem ding hi cih kammalte hong zang to ta maw? Tua khit ciangin ah amah i nuntakna sungah kiniamkhiatna kammal tampi tak kimu to thei hi. Jesu nungzuite sung panin ah a lian mahmah hi mah ta leh, hih New Testament sungah ama laibu gelh pen a tam pen bu 17 bang aman hong gelhkhia hi, New Testament sungah. Tua zah donga milian, mi thupi hi mah ta leh kiniamkhiat mahmah in ah Jesu lian semsem ding a, kei ka neu semsem ding hi cih kammal pen mi tampi mai hong pulakkhia in ah, tua khit, tua bek tham lo in ah ka thanemna le ka cin lohnate sim loh ka kisak theihpih ding bangmah om lo hi hong ci hi. Halleluiah. Amen. Ei pen kiphasak pian thei pahpah in ah a kuamah tek, tua lungsim liansak kha pahpah i cianga, tua pen Paul tung panin ah i thanemnate sim loh kisak theihpih ding bangmah om kei. Topa bek liansak ni cih kammal Paul tung panin ah thapiakna khat kiza hi. Amen. Tua mah bek nuntakna sungah Jesu liansak semsem ding, ei pen kineusak semsem ding hi hang. Tua hileh i pawlpi hong cidam ding hi. Amen. I thanemnate tam mahmah a, i pilna, i siamna, i hoihnate sangin ah i thanemna tamzaw den ahih manin ah tuate sim loh i kisak theihpih ding om lo hi ci-in ah Paul bangin ah a gen siam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tu-in ah a kiliansak mahmah pa khat cih thu gen leuleu ni. A kiliansak mahmah Lucifer. Lucifer pen vantungah om in ah, vantungah pawlpi mah bangin ah Pasian bia in ah, vantung mite tawh Pasian bia in ah tua bangin innkuan bangin omkhawm in ah, Lai Siangtho sungah Pasian gei-ah omkhawm a hopih ding, ahih kei leh amah tawh biakpiakna piakhawm a phat ding pen vantung mite bek mah om hi in ah, tua mah bangin vantung mite in Pasian bia in ah vantungah Pasian phatkhawm in ah om hi. Lucifer zong mipil mahmah khat ahi ve. Music zong siam mahmah, a mel hoih mahmah ci lai. Vantungah Pasian sim loh, ama kim le pam a om khempeuh vantung mi sungah a pil pen, a hoih pen, a siam pen, music director lah hi, mel hoih pen lah hi, vaihawm siam mahmah hi lai ve. Tua mah bangin amah zong kiliansak, kiphatsakna lungsim hong neih tak ciangin ah Pasian langpan in ah, Pasian a langpanna sung panin ah Pasian in ah, nang tua bang thei tak na hih leh ci-in ah Pasian vantung pan hawlkhia in ah, tua tak ciangin ah Lucifer le a pawl mi khenkhat ci ni, Lucifer le vantung mi khenkhat Pasian hawlkhia in ah tua bangin ah vantungah pawlpi kitapna hong om hi ci leng khial lo ding hi. Tulaitaka i biakpiakna dan ah amah zong Pasian phat nisim a, a naisim a tatsol a Pasian phat cin pawlpi mah bangah dingkhawm in ah, tua panin ah amau kitamkham in ah kiletsakna hangin ah kitapna tua lai panin ah hong kipan hi. Lucifer in ah bangci dan kiliansak hiam cih leh, kammal nga kimu hi. Vantungah ka to, ka kahto ding hi ci maw. I will ascend into heaven. Tua ciangin ah khatna vantungah ka kahto ding hi. Nihna ah, I will exalt my throne above the stars of God. Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding hi, ci ama i kiphatsakna kammal. I will sit also upon the among of the congregation. Leilu lam peka a siangtho penna munah ka tu ding hi. Ahi zongin ah meite tung pekah ka kahto in ka lengto ding hi. Tua khit ciangin ah sangpenpa bangin ah ka kibawl ding hi, ci-in ah kammal nga, kei, ka cih kammal nga hong zangin ah tua a zat khit ciangin ah a kiletsaknate Pasian deih lo in ah hong hawlkhia in ah vantungah kitapkhapna nasiatakin hong om in, tua Lucifer leitungah hong kihawl khit tak ciangin ah Satan hong suak in ah tu in ah dawi zong a nam tuamtuam om in te maw. Africa lam dawi a tuam, a tuamtuam, mual dawi, guam dawi, a zang dawi cih dan. Tua bangin ah a tuamtuam om tuak hi. Hih kei cih kammal ngate hangin ah tapkhapna hong piang a, tua mah bangin ah i pawlpi sungah zong kei cih kiletsakna kammal i tamzat leh kitapkhapna piang thei hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua manin ah kiniamkhiat in ah i makaite thu mangin ah hi leng i pawlpi sung cidam ding a, tua mah bangin ah Pasian thu i gen nop a mun i ngah kei leh zong online ah Pasian thu gen nading mun tam mahmah ta hi. Tu hun pen online pan thugenna hun zong hi ta. Pawlpi ah mun i ngah kei a, hun hong kipiak kei a, ahi phial zongin ah online panin ah Pasian thu gen gen leng mi tampi a za om ta hi. Ka ngaihsut thei zel khat ah, pawlpi hih biakinn sungah ka thugen pen a za pen a biakinn sungah om teng bekin za in ah, online pan i gen ciang a, online ah i friends pen 5000 bang pha thei ve. Mi khat ci friends. Tua ciang a tampi in za thei ahih ciang a online pan thugenna zong hoih mahmah ta hi. Ina gentehna khat gen ding. Pawlpi khat Covid om tung sung pawlpi khat om in ah, US zong hi thei, Kawlgam zong hi thei, ahi hang pawlpi ken gen lo ding. In ah pawlpi khat ah sia nih om ahi ve. Tua sia nih om in ah, a sia a huh sia le a church pastor hi in ah, a huh sia pa pen kiniamkhiat mahmah, a makaipa thu mang mahmah in ah, tua kawmkal a amah zong thu ngen ngen in ah Pasian thungah ki-ap in ah, Covid in ah tua a church pastor senior zaw pen Covid in ah sisak ci mai ni, Covid ngah ahih ciang a si. Tua ciangin ah tua a nuai ah a huh sia assistant pastor pen a pawlpi kem sia hong paito ziau maw. Tua dan khat zong leitungah om thei hi. Kiniamkhiat mahmah peuh leng Pasian mun hong piak nop nak leh Pasian in ah lampi tampi tak nei hi cih ka gen nopna hi. I makaite khawng phinphin lo ding, tuhtuh se lo ding, Pasian a hun a cin ciangin ah ei a ding mun hong omsak thei lel hi cih ka gen nopna hi hi. Nupi makai hi zong, khangno makai hi zong, pawlpi makai hi zong in ah i makaihna peuhpeuh ah Pasian a ding citakin ah kiniamkhiat takin om peuh leng Pasian in a hun a tun ciang hong lamto lel ding hi cih tua a gen nuam hi hang. A tawpna gen ning, Paul i nuntakna i et tak ciangin ah ka thanemna le ka kicin lohnate sim loh kei a dingin ah ka kisak theihpih ding om kei. Jesu lian semsem ding a, kei ka neu semsem ding hi cih kammalte i za hi. I hihna peuhpeuh panin ah kiniamkhiat in Topa mai zong ni. I panmun tek panin ah kiniamkhiat in ah Jesu lianbelsak ni. I sia hihna, i pawlpi upa hihna, i department makai hihnate panin ah kiniamkhiat leng i pawlpi cidam semsem ding hi. Kiniamkhiat tekin ah hi leng i pawlpi hong cidam ding a, i biak Jesu minthang semsem ding hi. Kiniamkhiatna cih pen thumanna hi a, makaite thu mang ding hi hang. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah thu kimang diamdiam leng pawlpi cidam ding a, thumanna pen kiniamkhiatna tawh kizom a, tua tu-in ah i thubulphuh mah bangin ah Hebrew a lian 13 a neu 17 ah, na makaite uh thu na mang unla, amau hong ukna thu na zui un cih i zak mah bangin ah, pawlpi sungah i kilem theih nading, pawlpi a cidam theih nadingin ah kiniamkhiat tek ni cih thang pia nuam ing. Topa in ah a tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen.